Nyob zoo yawm ntxawg Nyoog tub. Nyob zoo yawm ntxawg Nyoog Liab. Ib ntus no nyob li cas los xwb yawm ntxawg Nyoog tub, koj khiav tej lub luag hauj lwm zoo li cas lawm, koj saib xyuas peb cov Hmoob zoo li cas lawm? Ub, kuv saib xyuas peb cov Hmoob zoo heev lawm, tab sis lub neej tam sim no cov ntseeg mus rau sab Vajtswv ntseeg mus rau sab tshaj coob kawg lawm no, nyob rau sab Amelikas thiab tseem muaj los rau sab Nplog sab Thaib tib si lawm, tab sis tseem tshuav peb cov tsis tau ntseeg coob heev thiab na. Yog li ntawd kuv tseem saib xyuas cov ntawd tas zog. Yawg loj, kuv thov txim os, kuv hais tsis tau cov tub ntxhais hluas noj noj tshuaj tuag ntawd li na. Ub, tej npas teeb meem me me li koj xwb tsis txhob txhawj na, cov ko yog cov tsawg xwb na, leej twg tsis txawj xav leej twg tsis txawj ua neeg nyob hauv ntiaj teb ces kav tsij los tsuag saum no, kuv yuav hloov lawv cov siab cov ntsws mus kom lwm tiam lawv ua neeg zoo thiab lawv yog neeg muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj. Ua li mas yawg loj, kuv mam li muab lawv cov npe rau npas xis kom tas, tshuav coob leej ntau tus heev na, lawv npaj siab rawv los mus xwb kuv twb paub tag lawm, yog li kuv twb muab lawv cov npe rau hauv peb phau npas xis tas nyob hauv computer tas lawm, Meskas, tam sim no Meskas tus laj thab npas los yog tus cauv lauj no paub tas li os. Ua li ntawd los mas yog ib tug thwj tim thoo ntaus kuv mas koj yuav tsum ua hauj lwm zoo li koj. Ntsej muag, wb txoj hauj lwm no wb yuav tsum leg koj tiav loj na, wb ob tug dob ntxwg nyoog uas zoo raug liab ploog thiab txaij kaus vas na. Yawg hlob, koj mas ua tau ntxim hlub tshaj plaws. Ntxim hlub no koj tsis paub tias txiv neej yog txiv neej mas ntxim khuav xwb thiab kuv ib ce rau tseem ua thaj koj tuaj thiab. Yawg hlob na, kuv mus pom Meskas thiab lawv haiv neeg mas txiv neej tham txiv neej, poj niam tham poj niam thiaj ua rau kuv muaj siab, kuv xav tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg li, muaj koj tib leeg thiab kuv xwb thiaj zoo ib yam thiab thiaj haj yam xwb no, ob tug dab ntxwg nyoog kuv thiaj lam ua thaj koj xwb phem tshaj tiag. No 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 no, txoj cai koj siv tsis tau, peb cov Hmoob tsis tau muaj cov ua li koj li na, koj tsum kiag na. Ua li mas yawg hlob, tham ntev tham ntau los tsam nco koj thiab, xav muab koj ntub no thiab ces khiav tas os. Ua li yawg Kab Txwm, koj cia khiav mus ua koj tej lub hauj lwm kom tiav kom tas na, tsis tiav koj tsis txhob los, koj los txog mas kuv muab koj xuas kiag na. Koj niam, kho chaw zoo tom koj nyob peb saum txaj tos kuv na, niag tsov tom niag ntxwg nyoog tub tom no cas ua rau kuv muaj siab lawm thiab na, nco koj kawg nkaus li. Ub, lub hav me no puas tau mas qab tiag tiag thaum ntej no na.